Chahi khudingi October 18 India sin bathungna Police Commemoration Day haina pangthokna bugum ngasi su chahi asigi Police Commemoration Day Thouram Pangthokhre ngasigi numida siga mari lenana Union Home Minister Amit Shah na New Delhi da leiba National Police Memorial da Leishu Kattuna athoba police singi mafam da ikai khumna butki Thouram aduda Home Minister of State Bandi Sanjay Kumar Home Secretary Govind Mohan Director Intelligence Bureau Tapan Kumar Deka Parliamentary Force ki DG Singh Sarukyaduna leiba kidamak thawai katkraba athoba police singi mafam da ikai khumna butki ngasi ki Thouram aduga mari lenana Amit Shah na haikibada ngasi faubada leiba kasigi police personnel lising kuntra taruk chamri humfunipa na mathau taubada thawai thakre masigi manungda haukiba chahida police personnel chani tara tarukna mathau taubada thawai thakhi haukiba chahi tara asida thauna faba jawan singna kana honabadagi Jammu and Kashmir amasung awang nongpok state singda ing tappa purakpa ngamkre haina phongdokhi ngasigi numida siga mari leinana Prime Minister Narendra Modi nasu police personnel singi mafamda ikai khumna ba utlakli